sa tuyang mga helang, kan sa tuyang mga helang. Amen. Mahal na Oliban, amen. Sentro na maugman, amen. Daiging sinapalma, Sibres na magaya-gaya, si Krishna magaya-gaya. O krus na magkawiwini, Marco Magdalillo, Mrs. Socorro Florese and family, Mr. and Mrs. Salvador Ani and family, Mrs. Carmen Aber and family, Sita and Wendell Escolano, Barangay Captain Rizaldo Valenzuela, Arlene Salazar Talier, Mr. and Mrs. namumutan mi. O kahoy na sa bayan, kahoy na ikamuraway, out palong lugod giranay, out pa lugod giranay. Krus na makawiwili, krus na sa pumpinta kasi, surugon mong ani kami, taiga namumutan mi. Rina Caino family, Dr. Mr. and Mrs. Carlos Ken Sedento and family, Mr. and Mrs. Romeo Dominica and family, Poliosco family, Mr. and Mrs. Jose Serrano and family, Lilia Moraga and family, Lazarski and Remedes family, Mr. and Mrs. Guillermo and Nancy and Rande and family, Gilmore, Dempsey, Leonor and family, Mr. and Mrs. Ricardo Rodriguez and family, Mr. and Mrs. Charles Vizela and family, Mrs. Iris Reyes and family, Mr. and Mrs. Leonor, Mrs. Zelina Otero and family,
pinaso Anidos nin pagano Anidos nin pagano Igaat borak nin hasmin sa Santa Iglesyang Hanin liliukan daing sipain daan mo daing siling daan hapon daing siling Diyos na magawiwili Diyos na sa mong pintakasing surugon mo nga ikami taikan namumutan Ikaw ang totoong silipin na daing gayong mainin Asiling kamanan kating Ingabot na nagsasaling Ingabot na nagsasaling Umawunin daing tapos Kahoy na orokan santo Na pinakuanggi Jesus Tangani kitang matubos Tangani kita matubos Si Jesus umawon tama Nadai nin katapusan Ulitaan krus dinawan Nindakulang kabagsikan Nindakulang kabagsikan Krus na makawiwili Krus na sa mong pintakasing Surugo mo nga ni kami Daikan namumutan May bagsing asin man virtud
na magaya-gaya si Krishna, magaya-gaya. O krus na magawiwili, krus na sa mong pinta kasi, surugon mo gani kami, taika na bumutan mi. O kahoy na sa payahay, kahoy na magkaumay, kahoy na ikamuraway, out palong lugod giranay, out pa lugod giraray. Krus na makawiwili, krus na sa mong pinta kasi, surugon mo ngani kami, taika namumutan mi. Gano'n as in kalagayan. Alagad din huli kang nakakaligtas na kagadanan ni Jesus. Ginibon niya ining simbolo o tanda ni kamurawayan as in kaligtasan. Sa tuya mo niya tinatagpuan honra ang banal na krus ni Kristo. Ginhuli sa paagi kang krus, tinubos niya ang pinakman. Ang saluyang selebrasyon niya na pagkakawa, Panginoon sa saluyang ginagalaan na Arsobispo at Cáceres, muy Reverendísimo Rolando Octavos Joven, Liga Tebana, OCD-GD, asin kaibahan at mga konselebranteng kabalian sa saluyang Archdiocese. Ano kay Espiritu rin kaugmahan asin kasasalaman, iitaas niya po ang satuyang mga puso asin isip sa maugmang pag-awit kan awit sa pagtuon. Makinig po ang labos.
Sa ngaran kang Ama, asin kang Aki, asin kan Espiritu Santo. Ang kataninongan mapa sa Indo. Diyos para inaga sa inyong kabos mga tugang. Happy Fiesta, ora pa kanya to ang banal na krus kang kagurangnan. Mga tugang, kaiba sa mga intensyong binasa para sa misang ini, ang misang ini dinudulot ko kaiba mga kapatian para sa gabos dindong intensyon. Especialmente para sa karahayan kang salud kang indong pamilya, para sa katuninongan sa loob kang indong pamilya, para prosperidad sa indong mga pamilya. Halina mga tugang, iyatang nyatong sa tong sadiri sa kagurangnan. Mga tugang naugma ako na makisumaro sa indong uniyan. Naldaw, sa Santa Misa, sa pagselebrar kan 444 kapestahan kang Banal na Cruz. Viva Banal na Cruz! Magpasalamat kita sa mahal na Diyos sa mga biyayang iwinawaras sa to. Orog na ang biyaya ning kaligtasan sa bisang ini, hagadon ta sa mahal na Diyos ang biyaya ning pagtubod, pagkamuot, asin paglaom. Mga tugang, ako unta na kitang gabos, nagluluya, nagkakasala. Kaya mapagkumbabang, ako untang sa tumakasalan, tanganing magkanigo kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Ido ko ang payo. Ang gabos, mukusog tabi, nagkukumpisal ako. Makuring sala ko, kaya nangangadya ko kay Santa Maria. Si Santos. Maherak banlugod sa towang Diyos na makakamhan. Asin pakatawada an sa tung mga kasalan. Darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Giraray, bakusog, baka kita gabos. All together. Kagurangan, maherak ka. Kamurawayan sa Diyos sa kaitasan. Kamurawayan sa Diyos.
Amen. Idoko ang payo. Mamibig kita, Diyos na samuyang Ama, sa pagkoyog sa imong kabutan, inakunin sa imong bugtong na aki ang kagadanan duman sa krus, tanganing iligtas ang katawohan, namimibid niya ang misteryo kan krus digdi sa kinabaan, maako milugod ang balaog ning kaligtasan duman sa langit. Ininahagad mi ulo kay Jesucristo na sa mong kagurangnan, na nabubuhay sinagahade kay bamo ng Espiritu Santo, Diyos sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Very good. Pagbasa sa libro nin mga numero. Hales sa bukid nin Hur, naglakaw ang mga Israelita pasiring sa dagat na pula, tanganing mag-agi sa palibot kan dagat nin Edom. Alagad sa dalan, nauwaran nin pasensya ang mga tao, asin nagtararam sinda, tumang sa Diyos asin kay Moises. Naggurugumod-gumod sinda. Takdaw ta ilinuwas mo kami sa Ehipto, tanganing magadan sa disyertong ini, na mayunin pagkakan asin tubig. Nauuyam na kami sa mayong halagang pagkakan na ini. Hulay kaini, nagpadaraan kagurangnan nin mga mararanghalas, asin sininghot kan mga ini an mga tao, kaya dakol sa inda an mga nagadan. Nagduman ang mga tao kay Moises, asin nagsabi, nagkasala kami kan magtaram kami tumang sa kagurangnan, asin sa saimo. Mamibi ka sa iya, nahaleon ang mga halas na ini. Kaya namibi si Moises para sa mga tao. Tinaramanin kagurangnan si Moises. Gumibo ka nin sarong halas na bronse, asin ibugtak mo sa sarong palo. Ang lambang masingot na humiling kaiyan, mauumayan. Kaya nagibo si Moises nin sarong halas na bronse, asin ibinugtak sa sarong palo. Ang isay man na nasinghot, minahiling sa halas na bronse, asin nauumayan. Tataramon kan kagurangnan. Salmo responsorio. Dai paglingawan ang mga gibo nin kagurangnan. Banwaan ko dangugaan sa kong katukduan, asin hinanyugaan sa kong itataram. Bubuksan ko ang sakong nguso sa parabola, asin ipapahayag ko ang mga suanoy na kasabihan. Kan gaanon niya ang nagkapira sa inda, nagbalik sa iya ang mga natadang buhay. Nagbakle asin tudok sa puso na namibi sa iya. Nagirumduman ninda na ang Diyos iyo an sa indang parasurog, na ang kahuralang kawing Diyos iyo an sa indang kagtubos. Alagad gabos kaputikan an sa indang sinabi. An sa indang itinaram bakong tudok sa buot. An sa indang puso bakong dayupot sa iya. Bako sindang maimbod sa iyang tipan. Alagad mahiherakon ang Diyos sa iyang banwaan. Pinatawad niya ang sa indang kasalan,
asin dain niya sindagi na dan. Dakol na beses niyang pinugulan an sa iyang kaanggotan, asin dain niya pinukaw an sa iyang labilabing kaanggotan. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Danay na nasa sa iya ang pagka ni Dios. Alagad dai siya nagdayupot na pantayan ang Dios, kundi nagpakadai siya sa sadiri. Inako ang kamugtakan nin sarong uripon. Ipinangaki siring sa tao, nagpakumbaba siya, asin naging makinuyog-kuyog, sagkod sa kagadanan nin krus. Huli ka iniitaas siya nin Dios, dangan tinawan nin ngaran na orog sa gabos na ngaran. Kaya sa ngaran ni Jesus, maluhod ang gabos sa langit, sa daga, saka sa irarom nin daga, tanganing ang gabos, magbahayag na si Jesucristo, iyo ang kagurangnan sa kamurawayan nin Dios Ama. Tataramon kan kagurangnan. An kagurangnan mapasaindo. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Juan. Mayo pa ni nakasakat sa langit, kundi an aki nin tawo na naghilig hali sa langit. Siring sa Moses, an bronseng halas sa sarong palo duman sa kadlagan, sa kalantaran. Siring man, kaipuha na iitaas an aki nin tawo, tanganing an si isay man na magtubod sa iya,
magkamit nin buhay na daing katapusan. Hulita namuot na gayo ang Dios sa kinaban, kaya itinaw niya ang sa iyang bugtong na aki, tanganing ang sisay man na magtubod sa iya, day magadan, kundi magkamit nin buhay na daing katapusan. Hulita day sinugo nin Dios sa kinaban ang sa iyang aki, tanganing hukuman ang kinaban, kundi tanganing ikaligtas, ini sa paagi niya. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Mapanguros po. Salamat, Father Albert, sa pagbibidyotar sa ko para pamayuhan ang sa itong selebrasyon, kang kapistahan, kang sa itong parokya. 444 years o Paris Festa. Ura pa kanya ito sa itong parokya, mga tugang. Kitang gabos, panupakan kaugmahan sa satong pagselebrar kang mahal na araw, pagselebrar kang pagkabuhay liwat ni Kristo, o paano kita kang kaugmahan sa pagselebrar nato kang Misteryo Pascual, ang pagtiyos, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat ni Kristo. Mga tugang, inapudan kita bilang Easter people, banwaan kang buling pagkabuhat o pagkabuhay liwat ni Kristo. Importante na mamantener nato ang katotoang iyan. We are Easter people. Banwaan na binuhay liwat ni Kristo, pagi sa iyang pagkagadan, asin pagkabuhay liwat sa krus. Kaya nga sabi sa Ebanghelyo, ang mga nagtutubod kay Yesu Kristo, di man sila magagadan. Alagad makakaigwas sila kang buhay na daing kasagkoran. Amen! Mga tugang, may kay po na makikwa kita mga simbolo na makakatabang para mamantinir nato ang katotoong hiyan. We are Easter people. Sa simbahan, sa bilog simbahan, may duwa kitang buhay na simbolo para mamantinir ang katotoong iyan. Enot, ang kabanal-banalang krus. The Holy Cross is a living symbol that we are an Easter people. Kaya lang minsan, pag dadagog nato ang krus, immediately, ang naglalawag sa itong mga isip, problema. Di ba? Problema. Maraming ngonyan, mahilig nato sa mga cartoon, ang Pilipino nagpapasan kang krus, kabagatan kang krus. Dahil mamamahal ang bilihin, sigi ang korupsyon, kawawa naman ang mga paraoma niya to, sige pa rin ang mga disdastiya, ayan ang fake news, ayan ang mga trolls, iniiba ang sa itong kasaysayan, na para baga nabubuhay kita sa kadikluman. We are living in darkness, and we are living carrying the weight of our societal ills and evils. No? At the same time, minsan ang mga personal natin, mga problema, binabasa rin natin ini bilang mga crosses of light. Di ba? Mga cross niya to. Naalala ko tuloy mag-agob na Katoliko, nag-pilgrimage sinta sa Rome, St. Peter's. Then during the Angelus kang Santo Papa, pagkatapos ng Angelus, binabasbasan kang Santo Papa ang mga religious articles, stampita, rosaryo, crosses, may indulhensya yan. Kaya, pagkatapos kay Santo Papa mag-Angelus, sabi ng tourist guide sa mga Pilipinong Katoliko, Sir, ma'am, ilabas niyo na po yung mga religious articles ninyo, yung mga krus ninyo, ilabas na.
hinatak ni Agum na babae si Mister na Agum at sinabi niya, siya ang aking krus. No? Ganon din isang beses, pagkatapos kang banal na misa, muwi na ang mag-Agum. Aba si Mister, dali-dali, binusan ang pintuan, binuhat si Mrs. Sabi ni Mrs. Agum, ba't mo ko binubuhat, darling? Hindi naman natin anibersaryo ngayon, ha? Ba't mo ko binubuhat? Di ba sabi ng Padre sa homily, carry your cross. No? So, gantihan lang yan. No? Pero mga tugang, the cross is more than our problems. It is not our problem. It is our solution. Tayo naman dito ko yan. Ang krus sa buhay, di ang problema, di ang kabagatan, kundi solusyon para makaigwa kita kang buhay na makatanungan, makalusog, especialmente ang buhay na magdadarasa sa buhay na ting kasagkoran. And what is this cross? Ano yung cross na ini? Historically, mga tugang sa panahon ni Kristo, sa panahon ng mga Romano na sumasakop sa mga Hudeo, ang cross instrumento kang parusa. It is an instrument of punishment. A terrible instrument of punishment. Dahil ang krus, kapag pinako ka dyan, it brings you or gives you slow, painful, excruciating death. Mabuti pinupugutan ng ulo, ang justification nila doon. At least isahan na lang, mabilis patay na agad. Pero pag pinako ka sa krus, hours yan, magdurusa ka, asasatay ka na makahinga, dahil sa weight ng imong lawas o hawak, it weighs you down. You can no longer breathe and then you expire. Yan ang ginibo ni Jesus. Pinako sa krus. But sabi ko nga, para kay Jesus, binago niya ang kahulugan kang krus. It is no longer the instrument of punishment or death, but the instrument of glory and eternal life. Tadaw, why? Because ang daradara ni Jesus sa krus, na iba na mga kasalaan na ginibo niya. Arad na to na may duwang mga pinako din sa katait ni Jesus. Sinta mga nagkasala veramente. Pero si Jesus din siya nagkasala. Alagad, si Jesus daradara niya ang mga kasalaan kang tao. He's on the cross not because of his sins, but because of the sins of the people. Ngunyan, sa krus, dumanya babaguhon ang sangkatauhan. Sa krus, dumanya patatawadon ang kasalanan ng katauhan. Sa krus, dunya ipapahiling ang dalan pasiring sa kadayan kang Diyos. Why? Because sa krus, dara ni Jesus ang dakulang pagkamuot kang Diyos. Ang pagkamot kang Diyos, napano kang pagkahera. A loving mercy and compassion towards His people. Kaya nga sabi ko, inako ni Jesus ang kasal niya itong gabos. Sosok kay Propeta Isaías. Ipinag-ulog-ulog siya. Pinarusahan siya. Pero salamat sa pagkamuot, the love that burns in His heart. Ang gabos na yan, nadaog ni Kristo, naggana siya. Ang sayang pagkagana, mining nato, sa sayang pagkabuhay, liwat. No person in history has ever said, no matter how great that person is, mayroong tao na nagsabi, na kapag ako nagkadaan, mabubuhay liwat ako. Ayaw man. Only the simple man, the simple son of a carpenter, siya ang nagsabi, totoo ang sinabi niya, nagibo. Because of love, He rose again from the dead. It is only love that can awaken us to new life and that gives us new beginning. The greatest healer is love. Amen? Kaya importante para sa sato ang banal na krus. Yan mga tugang ang rason kung bakit may kaipuan kita magpakrus kada aldaw. Pag nagmata kita, bago kita maturog, bago kita maggibo ka mga aktibidades,
we make the sign of the cross. Pinapiling niya to sa itong pagtubo sa Santissima Trinidad, sa amang nagmumot sa to, sa akin nagsakripisyo para sa to, sa Espiritu Santong sinasantifikar, pinapabanal kitang gabos. We should never tire making the sign of the cross. Pero dapat maayos ang satong krus. Because it is a profession of faith. Kasi may nagkukrus dyan, small size. May nagkukrus hanggang sa bibig lang. Naalala ko to yung pare, nagbisa sa Germany, yung Pilipinong malit na padi, yung altar mataas sa Germany. Kaya nahiling lang ng mga tao sa altar, yung ulo ng pading Pilipino. Kaya nagpakrus yung Pilipino sa ngaran ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. We should be proud in making the sign of the cross. Pag dumadang ka sa harapan ng Iglesia ni Cristo, magpakrus ka para magbago sinda. Pag kinala sa pinili ko, magpakrus ka. Because it is a way of calling Jesus who died for you and for me. Mga tugang, may isang istorya, napakaganda. Ang krus, napaka-importante. Kanya sa sundalo, nawara siya sa bukid. He got lost in the forest, in the mountains. Nawara siya. Ang bukid, paano kang makakaingway niya, makakaaway, kalaban? So naglalakad siya sa gabi, sa banggi, para di siya mahiling kang kalaban. Ngunyan may clearing, di ba sa clearing? May kaipuan na mag-cross siya para makapunta sa kabilang parte. Ang buwan, full moon, di maliwanag. Dali-dali siya nag-cross, tulos-tulos. Nang maharap-harili na siya sa other side, mga puno, nadagog niya ang tinig na nagsabi, "Halt! Stop! Give the password!" Di niya aram ang password. Di niya aram. Ginawa niya, he let go of his rifle. Sabi niya, Diyos ko, tatapusan ko na ini. Kaguranan, patawadan mo sa sakong makasalan. So he dropped his rifle and then he made the sign of the cross, waiting for the gunshot that will kill him. Pagkatapos siya mag-sign of the cross, hinahalat niya ang putok na magpapagadan sa iya. Nadingig niya ang tinog, "Come forward." Yung palang sign of the cross, yun ang password. Amen? Ang password niya to, mga tugang, para kita makalaog sa kariyan kang Diyos, ang krus kang satong kaguran ng Jesucristo. Ikaduha, anong simbolo? Paschal candle? Ang Paschal candle, pag medyo nabawasan na yan, itatago na ni Father Albert dyan sa likod. O kaya yung natitirang wax, ibibenta ni Father Albert dyan para kumita ng konti. Di ba, Father, no? Kasama yung mga votive candles, di ba? Yan. Itatago na yan, wala na yan. Yung imahe ni Jesus, na buhay na liwat, after few weeks, itatago na rin yan. Unlike Christmas, September pala, may iwa na kitang Christmas songs, Christmas carols, may iwa kitang Belen, may iwa kitang pine tree, di ba? Pero sa Easter, Mayo man kita nun. Wala na tayo nun. Wala man tayong Easter song, wala man tayong Easter decoration. No? So what is it? As I said at the beginning, the cross, and the other one, the bagay. Sarong buhay na realidad. Ano yan? Anong simbolo? Kita, ang banwaan, ang simbahan. We are the living symbols of the Paschal mystery, ang simbahan. Especialmente, kapag namumuhay kita sosok sa tugon ni Jesus na nagsabi, "Love one another as I have loved you." By your love for one another, people will know you are my disciples. Kamu ang sakong mga disipulo, kamu ang sakong banwaan. Kaya may responsibilidad kita, mga tugang, na utuban niya to ang mga tugon ni Jesus, especialmente ang tugon na kita magkamuot, magtarabang-tarabangan, kita magkasararo, kita maging perabendeng banwaan ni Kristo. Ginigibo niya to yan. At sa kabos, kapag kita ginugurundom niya to sakripisyo ni Jesus pagi sa banal na misa, idespues, padanay niya itong ginigibo ang misteryo ng Pascual
paagi sa itong charitable life. Buhay na makahustisya. Buhay na makatotoohan. That is where we live our being the Church of Jesus. Mayong saysay, mayong kahulugan ng cross, kung mayo ang simbahan. Ang simbahan, dahil mang veramente simbahan, kung mayo ang krus. In the middle sa tao kang simbahan, ang krus ni Kristo, na nagadang alagad na buhay liwat. Ang krus ni Kristo, makusog sa iyang pundasyon, dahil uya ang mga nagtutubod sa kaguranan. Kaya mga tugang, sa pagdiriwang niya to, kang sa itong kapistahan, bagahon niya to ang sa itong panugang akoan ang krus ni Kristo, isa buhay ang krus ni Kristo, mailig sa itong buhay na si Kristong nagadad, si Kristo na buhay liwat. Amen. Una mga ito, ang banal na krus. Matindog ang gabos, masilensyo kita kang ilang sandali, mga tugang, let us just have silence. Sa isip, embrace niya to ang krus ni Jesus. Ipahiling niya to ang satong pagtubod. Nagtutubod ako sa Diyos sabang makakamakusog tabi, kaglalang namomotan kong nagayon ning mahal na Diyos, ang kinabang kaya sa iyang ipinadara ang sa iyang bugtong na aki, tanganin kita iligtas, tawanan ning buhay sa pagkapaagi kang sa iyang pagkagadan asin pagkaboy liwat. Ipamibita kay Jesus ang gabos na nasa kasakitan, sabihon ta sa iya, makusultabi ang gabos mga tugang, kagurangnan, huli kang sa imong krus, iligtas mo ang kinab-an. Kognan, huli kang sa imong krus, iligtas mo ang kinab-an. Ang satuyang Santo Papa na si Francisco, mga obispo asin kapadian, nalugod maipabang raw ninda ang liwanag kan krus ni Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan, huli kang sa imong krus, iligtas mo ang kinab-an. Ang gabos na mga lideres, orugnaan mga namamayokan sa tong nasyon, provinsyal, asin mga banwaan, na padagos lugod sinda na maghingawa para sa ikakarahay kan sa indang mga nasasakopan. Mamibi kita. Kagurangnan, huli kang sa imong krus, iligtas mo ang kinaban. Ang gabos na nagtatabang sa satong parokya, nalugod pakusugon nin Diyos, sa tahaw kan sa indang kadifisilan sa buhay, asin balsan nin Diyos, kan sa indang danay na karahayan. Mamibi kita. Kagurangnan, huli kang sa imong krus, iligtas mo ang kinaban. Para sa togabos na yaon sa selebrasyon na ini, nalugod makanood ki Kristo, sa pagpasan kan sa tuyang krus, asin kahuyoan nin buot. Mamibi kita. Kagurangnan, huli kang sa imong krus, iligtas mo ang kinaban. Mga tugang idulot niya tungon ang sa itong mga personal na intensyon, siring man intensyon para sa itong mga pamilya.
Kagurang na Jesus, danay na misteryo para sa mo, ang sa imong krus, siring man ang gabos na kasakitan, asin katikaponan. Alagad kami minasarig sa imong katataramon, asin padara na iyan dalan pasiring sa tunay na kaugmahan, asin kaligtasan. Gibuhan ang samuyang mga krus, maging tagapagdara ning kaugmahan, asin buhay ngonyan, asin sagkod paman. Amen. Please form 2 lines sa offering.
Pamibi ka mo, mga tugang tanganing ang sako asin sa indong atang. Maako man lugod, kan Diyos amang makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang nyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, lugod ang sakripisyo ng inatang duman sa krus, na nakaparakan kasalan ning kinapan, ngunya na makaligtas pan sa samong mga kasalan, inahagad mi ini, uli ki Kristo na samong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itasan mga puso, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Totoong maninigawasin dapat, matanos asin nakaliligtas, dadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Tatinugdas mo ang kaligtasan ning katawahan sa kahoy kan krus. Tanganing kung saen ang kagadanan na supang, duman ang buhay mabangon giraray, asin ang nagdaog sa kahoy man magdadaog. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan, huli sa iya ang mga angles daog mao sa iya ang imong kamakalan, nagsasambaan mga dominasyones, nagtatakig ang mga potestades, ang mga virtudes kan kalangitan, asin mga banal na serafines, boronyog asin maugmang nagseselebrar. Awat pamanlugod na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang samu mga tingog, malodok na nagpapahayag ding pagtubod na nagsasabi. Ang gabos, pakasugtabi. Let us sing together. Kagurangnan, ikaw na kadang banal, borabod ng gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng bon kan sa imong espiritu. Tanganing para sa mo, maginhawa ka sindugo kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya na surga na nabuot, pinasalawiban, sagkod sa pasyon, nakuhaning tinapay, asin pagpasalamat binak ini, asin itinao sa siyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamo gabos, asin magkakan kaini. Ta ini ang sakuyang hawak,
na idodolo para sa Indo. Siriman pakapamanggi, pagkuha niya maning kalis asin giraray pagpasalamat sa imo. Itinao sa sayo mga disipulos ng sabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kayni. Tayni ang kalis kang sakuyang dugo, kan bago asin danay na tipan, napapabuloson para sa Indo, asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon nindo sa pagromdom sako. Misteryo kan pagtubo. Kaya kami na nagroramdom kang sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay ning buhay asin kalis ning kaligtasan. Nagpapasalamat ta, pinapakanigo mo, na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak kasindugo ni Kristo, pagsaroroon kan Espiritu Santo. Giromduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Obispo si Rolando, asin kan gabos na klero. Siringman, giromduma sa iyong pagkaherap, ang samong mga tugang na nagturok sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asinan gabos na magadan. Dangan ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kayra kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen ay naakan Diyos, ni San Jose, sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaito ka nakakapagayagaya sa saimo, magkanigong maging kaheras kan buhay na daing kasakoran, mag-umaw asin magpamuraway sa saimo, siringman, huli man sa na Kesu Kristo sa mong kagurangnan. Huli sa iyasin kay baniyasin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, kasarokan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Pakasok tabi ang gabos, pasimbag, Amen.
katukdoan kan mga nakaliligtas na tugod as ipinatuod kan Diyos doon ako galian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, dayaon sa langit. Pamalalo ang ngalan mo. Magato ang kahadean mo. Mangyari ang buod mo sa dagat. Insiring sa langit. Ansa mo makanon sa roalba. Itaon mo sa buyangon niya. Asin atawanon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapagawad niya ang mga nagkakasala sa muya. Asin pare kami magdaraan sa suko, kundi magawa kami sa agawa kami sa kabos na maraot na mimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan. Tanganing kaming natabangan kang sa imong pagkaherak, magindanay na talingka sa kasalan. Asin man ligtas sa kabos na kapurisawan, wantang kami nagkahalat kan maugmang paglaw masin pagdatong, kang samong paraligtas na si Hesu Kristo. Ulitas ang imo at kaharian, asin ang kapangyarihan. Siring man ang kamurayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa simo mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ang sakong katuninungan itinataw ko sa Indo. Hare pagalingan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kang sa imong simbahan. Asin papagkanagawa na siya mapatuninong, asin magkabaron niyog sosog sa imong kabotan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kan kagurangnan, danay na mapasa Indo. Asin sa imong Espiritu. Mga aki, mga tugang, magpatinaraohan kamo, nin katinunoan ni Kristong nabuhay liwat. Peace to you, peace to your family. Happy Fiesta. Let us sing together. Agnus Dei Quitolis, Ecata mundi, misericors
kordero kang Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan amang inapod sa pamanggi kan kordero. Kaguranganan, bako akong maninigo na ika magdagos sa kuyang harom, alagad magtaram kasana asinan sa kong kalag maoomayan. Please form 2 lines in the center aisle for communion. Dahil kita makanta muna, choir, makinabang kita sa divine silence, holy silence. Ako niya to si Jesus, i-disperse bakanta kita. Thank you. Sa pag-aari
Iduko ang payo. Mamibig kita, Hesu Kristong kagurangnan, ikan banal na tinapay ning buhay, darahon mo sa kamurawayan ning semong pagkabuhay liwat, ang banwaan na semong tinubos, hulikan kahoy ning krus, inisa mong minamabot ngonian, asin sagkot paman. Pamibi sa mahal na Santa Cruz. Magluhod po. O mahal na krus, sa kapasalamatan na sin kagalangan, minapasalamat kami sa simong atubang. Magpood sa aldaw na ini asin sagkod paman, ipinapanungod niya mo ang samuyang buhay sa maestrong ipinako sa krus, na nag-atangkan sa iyang dugo asin buhay, huli sa satuya asin sa mga tao gabos. Magiging mga surugoon kan krus asin kung saen, papatunayan niya mo ang katukdoan kang samung maestro. Magiging kaming mga tagapaglingkod kang mahal na Santa Cruz, asin dadarahon niya mo ang waras na biyaya kayan sa samu, asin sa samong kapwa. Maging kami mga katuod kan krus, tagob naggayo, kan spirito kay itong kulis sa muya, nagadan sa krus. Amen. Magula na po ang gabos. Diyos maray na ramrag kaninyo ngamin. Ang piyesta po sarong biyaya na itinao sa tuya nin mahal na Diyos. Tanganing tawang kita ng oportunidad na kita makisumaro sa mahal na Diyos asin sa lambang saro. Sa nakalipas na 2 taon, bakong arog po kay ni ang sa tuyang setting digdi sa simbahan. Every time nagselebrar kita kan piyesta, halawig ang distansya ta sa lambang saro, physically and even perhaps virtually. Kaya ngunyan kita nagpapasalamat sa mahal na Diyos sa pagkakataon na ini na kita liwat tinipon bilang sa iyang banwahan. Tanganing pararumon ang satuyang pakisumaro sa iya. Palakpakan niya to ang kagurangnan. Pinagkanigo maning kagurangnan na kita lalo pang pararumon ang satuyang pagkamuot sa satuyang titular, banal na krus, simbolo kan dakulang pagkamuot ning kagurangnan sa satuya. Kaya satuyang pasalamatan ang satuyang titular, ang satuyang minibidbid na nagigiya kan satuyang buhay digdi sa satuyang parokya. Palakpakan niya to ang banal na krus ni Jesus. Siring man ang satong mahal na ina, inang katipanan, inang angustia, kay ba si Saint Joseph, na kita pinagiyahan ninda, tangani kita lubos na maging harani sa satong kagurangnan. Palakpakan po niya to ang satuyang mga patron as in patrona. Ang satuyang ama kan arkidiocese na iday nagduwa-duwa na makisumaro sa tuya ngunyan sa satuyang pagselebrar kan kapiestahan sa onra sa iyang pagiging ama sa satuyang komunidad. Tunay mananggad na ang piyesta nagtataw sa tuya ng oportunidad na makaibahan ang satuyang namumutan na arsobispo. Kaya pala pasalamatan po niya to siya.
Salamat po Archbishop sa iyong magayon na sharing. Tanganing kami lalo pang maging komportable sa pag-ako kang krus sa oraw niya mong pagkabuhay bilang sarong komunidad. Ang piyestang ini, urog pa man na nagpararom kan sa tuyang pakikisumaro sa satuyang mga kapadian, enot digdi sa satuyang vicariate, sa satuyang bikaryo, sa pamamayo kan satuyang Vicar Foreign, na si Father Sinen Tiham. Salamat po, Father Sinen, sa imong presensya ngunyan. Asin ang iba pang mga padi na nakisumaro sa tuya ngunyan, siyempre dahil malilingawan ang dati tang kura paroko digdi. Tawan tang makusog na palakpak si Mons Nono Sanyado. May mga balikbayan po kitang padi na yaon digdi. Si Father Dan Trajano na maselebrar kan sa iyang ika-25 taon sa pagkapadi sa aga kay ba si Father Louis Oxiano. Palakpakan po niya ito siya. And then, of course, si Father Juby Balang kang Iriga, nakisumaro man sa tuya ang ngunyan. Si Father Kids del Parto, siyempre, taga Nabwa. Palakpakan po niya ito siya. Siyempre si Father Leon, ang ma-asumir na bagong kuraparoko sa San Miguel, Bato. So, harani na siya. Asin ang presenting kuraparoko ngunyan, duman si Father Boboy Abanyo, yaon po digdi. Father Ken Sus Azur, kang Cheranibada, Tinambak, yaon po. Yaon man si Father Philip Bersabe, kan satuyang Our Lady of Inang Katipanan Parish. Father Bolims, sa Tandaay. Siyempre, ang mga kaibatang padi di sa parokya, Father Pepe Pimentel, Father Tix Infante, asin ang satuyang parokyal Vicar, Father Jun Nabo, palakpakan po niya ito, Sinda. And then, of course, ang sekretaryo kan satuyang namumutan na Arsobispo, si Father Jerome Pilayo. Salamat po. So, gabos pong padi. Kaya kaiba po kang Parish Pastoral Council, pinapaabot mi po niya ang pasasalamat sa gabos, ang mga nagserbingo niyan, ang nagdulot, kan atang, ang mga mass offerers, collectors, lay ministers, lectors, ang nagdekorar kan sa tuyang magayuno na altar, ang MBG and Decorators Ministry, yaon dyan si Wikwik, Portuguese na nagpuka, tanganing masiguro na magayon ang satuyang simbahan ngunyan. Palakpakan po niya ito sila. Siyempre ang liturgista, si Babat, salamat Bat sa pag-facilitate ang liturgy tang ngunyan, asin ang mga sakristan. Kamu po gabos na yaon ngunyan na nagsuporta, tanganing maging makahulugan ang satuyang pagtiripon ngunyan. Asin ang pamibi, pakisumaro kan mga nagpapartisipar ngunyan via live stream. Happy Fiesta po kaninyong amin. Ito ko ang payo sa pagbendisyon. Ang isa kong bendisyon para sa mga pamilya, especialmente sa mga naghihilang. Ang kagurangan mapa sa indong. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan naman lagot kamo kan Diyos na makakamhan. Anama,
asin ng Aki, asin ng Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo asin ni Arubay ang banal na krus kang sa tungkagurang ng Hesu Kristo. Salamat sa Diyos. Viva la Virgen! Viva! Viva San Jose! Viva! Viva ang banal na krus! Viva! Happy Fiesta, Diyos Mabalos, Diyos Bariraga, sa inyo kabos.